Cho, cho. Hi iram Temkasomli napko vāshina kapkafa da pamda lei. Arui industry wui yangkakā vākaphung vak chi. Firstly, iram mi thida chikhur sāda leilaga ashina chikhurli kap chine. Aruila kapkafala pamda leiye. Chira kaphung amariwui eina kapda lei. Apam kathum matiwui, apam kathum matili kapda lei. Shipaila, ithumwui apamli shipaila pamda lei, kha shipaibingva akhala makapshokrang. Chi. Kaphung amariwui eina kaptāda khaleina shi. Apam kathum matiwui eina kaptāda khaleina.